A pawh VC-a pawh a term lina hmang mek leh kohrana pawh kan upa in tum lo deuh maiin ram dang mi kut an tuar a, kan lungawi lo tlang khawp mai a. Keini lei lei kan lungawi lo a. Amarawhchu police hnena pek tlak loh khawpin kan chhuang tih kan hlau a. A veng mualphona te pawh thleng ve thei thil nihna inven tawnna kan neih a tul khawp mai a. Lai te kha keimahni chuanin han biai liam liam ila pawh kan duh. Amarawhchu police hnena pek tlak lo kan chu a, police in an lak duh lo chuan Zoram pum huap pawh mualpho ve thei kan nihna lai te kan ngaihtuah a. Chuan a case-a pawh raltlan satliah ni loin, refugee ni loin immigration angin rawn lut ru angin police ten min charge sak dawn a. Laia chu kan lungdam thei chuan motor-ah hian an phur chho vang a. Ni lo chuan mualpho thei dinhmunah kan ding ve tho a, veng angin. Tunah hian rawn chhuah ta ila, mipui kan lungawi lo kan lo sawi sak a, tina khawp hial a thlen chuan veng dangte, khaw dangte dem theih kan nihna lai te ngun takin kan ngaihtuah a. Chuvang chuan police kutah him takin dah chho mai ila, a case erawh chu na thei ang berin min file sak dawn a ni. Ti kha anni police lam pawhin min sawi hmawr hmu a.